abrir otro. Y este de aquí es unos hash browns. ¡Qué bonito! Vamos a ponerlo en el freezer. Vamos a poner en el de acá abajo. Vamos a abrir otro. Y este, ¡ay, qué bonito! Esto es como que una avena trasnochada. Avenita creo que es, sí, qué bonito. Vamos a ponerlo aquí. ¡Ah! Miren este que me salió. Y una camarita. Que vamos a ponerle. La predicción del futuro. Es una predicción de mi futuro. Y vamos a abrir la última de esta bolita. Otro helado. Este es un helado de cookies and cream de Oreo. Bueno, el de acá, el primerito que abrí era de almendras, como con chocolate, el primerito. Ahora es un cookies and cream, sino que no se me pueden enfocar. Ya. Cookies and cream y almendras con chocolate. Procedemos a abrir la otra bolita. Aquí está la otra bolita. Miren, me salió el huevito frito. Abriendo. Oh my goodness, ¿ahora dónde meto esto? Miren, qué bonito. Es un pastel en forma de unicornio. Vamos a abrir el otro. Y me salió uno repetido. Una langosta cocinada. Ya. Aquí viene otra fundita. Son berenjenas. Qué bonitas. Ay, qué cute. Esto también va aquí. Vamos a ver otra bolsita. Ay, un juguito, miren. Qué cute. Ahora vamos a ver dónde le vamos a eso porque no tengo ni idea. No le van a entrar. Ah, no, ya, acá. Entonces el agua también vamos a ponerle acá. Vamos a abrir otra. Oh, son waffles. Estos van en el congelador. Y la última fundita. ¡Ay, qué bonito! Es un queso crema, un queso Filadelfia. Sino que, a ver, ahí sí. ¡Qué bonito! ¡Qué cute! Este vamos a ponerlo aquí. Y eso ha sido todo por el día de hoy. También tengo esos de aquí, que me parece que son para cocinar, que me salió apenas abrir la refrigeradora. Pero ya les voy a mostrar cómo me queda, porque está todo hecho un relajo aquí y tengo que abrir uno por uno. Pero eso será todo por ahorita. Estoy feliz. Tengo 3 de estos que están hermosos, divinos. Y eso, estoy felizota. Como una bebé chiquita con un juguete nuevo.